Ma ŋäcɛ mi tuɔɔk mi pen kɛ na kä US kɛ jɛ mɛni cɛ wal. Yɛ mi bɛc bɛc. Ɛn yɛ la na naŋ kɛ group lo naŋ kɛ na kä Sultana mi cuali training. A na naŋ kɛ USA. Län mɛ ca gat ca kä ku kuany gat da̱ŋ dhieec. Gat Lɔɔkä da̱ŋ diɔ̱k, gat Gaa-jaak da̱ŋ rɛw. Ca kä ku naŋ lo naŋ kɛ training. Län mɛ ci na cop kä US. Na ku ret kɛ mi lät ciɛ thar kak ɛn kɛ guam mi tɛk kɛ kak ti dit. Ina ret kɛ thar kak ci gat da̱ŋ rɛw ci kɛn ŋuɔ̱ŋ ni rɛy kak gat Gaa-jaak da̱ŋ rɛw. Bä kɛ bul kɛ many tam. Akɛ jɛ titini kɛ ŋa̱t ni kɛ many tam ni nyin ɣɔk ti la piɛth kɛn kɛ ɣɔk. Dee ɣɔk dee kul tëk kɛ. Ɣɔk bä lɛl kɛ tekɛ masafa mi tɔt ni lo tekɛ jɔk. Kɛ thiek kɛ kakiɛn bä. Gua kua kɛ lɛ yɛn thin. A jɛn a cu gat Lɔɔkä da̱ŋ diɔ̱k. Cukɛ pur rɔɔdiɛn wä kɛn ɣɔk kɛn kɛ cuac ma. Cu rɛw ti Lɔɔkä rɛy kak wä kɛn bɛl ɣɔk cam. Cu rɛw ti wä rɛy kak wä kɛn bɛl cam. A la ɣɔk tin kualɛ piɛn ni kɛ bɛl. Cua kɛ kulɔ cuac kua bɛl kiɛn lɔ cam. A kɛn ama ci mi dak kɛn ca na pen America jɛ. Mi wa naŋ ɣa̱li. Cikɛ ɣa̱li kɛ ji̱ kumɛ ma naŋ kä Gambɛl gɔaa. Gambɛl.